Ih hnoi yie mbuo maaih nyungc lai kuv. Ndau wuov ndau maaih deix wuov yaac nyei wuov. Ov, nor nzaeng mbaaix nyei orqc. Aav dangh mbuo ziemx zengv ndor faanh jiu orqc. Ziemx faanh jiu kuv. Naaiv ih hnoi zoux mv deix, zoux naaiv nyungc lai. Naaiv mv deix, yie mv deix a'ciangv meih gorngv mv deix se zoux haaix nyungc ndie nor? Mv deix se zoux daaih kuv haic mv deix, mv deix normh. Naaiv zinh dorng zoux nyungc. Camv meih maiv zuqc an nzauv mbuo. An nyei orqc. Naaiv yie buoz cuotv ndau daaih mangc gaax. Haiz za'gengh ndangv guaav. Mv bieqc orv naaiv za'gengh ndangv haic nyei oc. Naaiv yie mbuo se heuc zoux zin, gan zeiv zingx mbuo naaiv se mv maaih mbuox fai? Mv deix normh naaiv yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei, maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox. Naaiv gan zengv ninh nyei normh naaiv. Ninh normh naaiv mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc aqv. Camv-buonc yiem ndiev nor la'aiv dorngx, ndiev la'aiv dorngx maaih hnangv. Mv ziex lomh hlang dorngx yiem yie mbuo naaiv nor mv maaih. Dorh daaih biou zengv orv, mv deix orv naaiv yie mbuo mv deix se maaih deix, maaih deix orv gaaic, maaih deix orv gaaic, maaih deix orv gunc. Yie mbuo dorh daaih, dorh muonc, dorh muonc daaih zorpc i norm qiex gaaux caux zengv haaix nyungc, hueic jiu orqc. Caux zengv hueic jiu, caux zengv nzaauv, caux zengv ziou, wuov deix ziou piorn wuov. Caux ziou piorn, ziou piorn zungv dorh daaih se zorpc zengv, zorpc zengv naaiv se haaix deix aengx zorqv deix normh daaih biou. Mv dauh se yie nyei youz, zoux lai-hnaangx kuv haic oc. Haih zoux, haih zoux nyanc. Yie nor mv haih lorqc. Haih nyanc hnangv, zaqc nziaauc hnangv. Ninh yietc biou za'gengh hnangv nor, ndau-mbiepv nor. Hnangv zoux zouh nor ni. Hmuangx haic orqc, mangc mv nangc buatc. Za'gengh kuv guaax aqv. Oc naaiv, mv deix se faaux gau maah. Mv deix se faaux gau camv, yie mbuo mingh ndiev lingh, ndiev lingh baengh maaiz deix, deix zungv kuv. Ninh fu nor zoux deix aqv. Mv deix se zoux nongc hei zoux daaih beiv, butv daaih mbuo zaang daaih. Haaix daaih se hnangv nor deix. Mv deix se aengx diqc-bouc, yie mbuo naaiv se heuc zoux diqc-bouc, diqc-bouc biangh wuov mv deix. Mv deix se guai mingh ndiev. Yie kaaix yie tov meih mv bienh yie dorh zunv nzuonx aqv oc. Tov mv bienh dorh zunv nzuonx aqv. Nongc zunv nyaanh nor, duqv maah. Naaiv dorh cuotv ndau nziang deix mangc, za'gengh kuv haic ndaangh haic nyei naaiv. Dongh nyungc lai nor yie mv gaengh zoux qiex mv haih zoux oc. Za'gengh buatc kuv haic nyei ni. Naaiv an zengv ndau dangh ninh mbuo hiemx, dorh zunv ninh mbuo nyei mingh. Mv maaih camv aqv oc. Zeiz nyei naaiv. Naaiv meih buatc, ninh buatc naaiv kuv gatv naaiv. Ninh cingx dangh kuv gatv. O, ih hnoi yuoqv gorx. Duqv maaih se mv nongc oc. Zoux m'deix duqv. Zoux normh. Meih za'gengh zungv haiz kuv nyei oc. Ndaang aengx caux haaix nyungc? Ndaang ganh hnangv. Aengx zuqc ndaang. Aengx zuqc ndaang hnangv. Aengx zueiz nyei aengx ndaang nyei oc. Mv dauh naaiv se yie nyei youz, ninh zoux yaauc haic oc. Hmuangx gatv deix zouv luoqc deix. Deix hmuangx daaih maah. Buoz biangh wuov. Maaih zingh dorh maanc nyei fai? Mv zoux aqv dangh ndor, zoux jangx mv deix zuqc se zorqv daaih bungx bieqc naaiv caeng ninh se. Zuqc aqv, zuqc nzengc aqv. Zoux i kuaaiv i kuaaiv maah. Zoux nzengc mingh duqv. Kuv haic oc. Naaiv buoqv naaiv yie maiv haih zoux, yie maiv gaengh zoux qiex. Mangc ninh mbuo nyanc hnangv aqv. Yie ga'naaiv mbatc naaiv. Mangc za'ganh, ganh zeiz zeiz nor ninh mbuo heuc zoux haaix nyungc, niam jaic fai? Uai, uai, cuotv mingh. Mv haiz niaa. Hnangv naaiv buatc wuov deix aqc dorn aqv. Ndau wuov. Ndau wuov. Div, div, div. Mv deix se buonc. Naaiv ih hnoi, naaiv muoqv daaih puix nqaai daaih deix ih hnoi dorh mingh, yie mbuo zuangx mbiauh. Zuangx mbiauh nongc nzunc mv deix. Ih hnoi yuoqv daaih zoux ndie puix naaiv. Mv deix ndie se puix daaih zoux ndie, zoux ndie henv haic mv deix. Ih hnoi zoux gong, pai gau ndie taux hitv. Yie mbuo ziex dauh nor pai gau ndie taux hitv naaiv, za'gengh zoux lai-hnaangx, za'gengh zoux lai-hnaangx nyanc. Hitv se buoz-ziex div maiv hniev? 12 dimv ziex orqc. Ih hnoi aengx mingh gau ndiev lingh baengh mingh gaanv gau hei. Mingh gaanv hei lorz diqv dien ga'naaiv nor, nzuonx daaih aengx pai gau ndie. Taux hitv maiv gaengh duqv haaix nyanc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz nyanc hnaangx nyei fai? Hitv se 12 norm ziangh hoc jiex. Zoux hnaangx nyanc liuz deix hitv daaih da'nyeic an, zoux hitv daaih da'nyeic an aengx mingh lorz ndie. Mv dangh gong camv haic oc. Aengx mingh lorz ndie daaih, zuiz mingh bun muoz-doic. Maaih muoz-doic ninh mbuo zungv oix nongc nyei. O, yie mangc gaax. Maa guei mangc zunv nyei video nyei naaiv. O, yie gaax. Meih mangc duqv buatc nyei aac? Buatc nyei aqv. Jangx mbuo, lamh duqv haaix nyanc mbuo? Mbuo i dauh za'gengh zoux duqv naaic, naaic nyungc lai maaih hnyouv, za'gengh zoux duqv kuv gorx bun yie mbuo nyanc aqv. Naaiv nyungc lai se za'gengh gorngv zien yiem mv gaengh duqv nyanc ziouc. Gorngv a'nziaauc hnangv orqc. Gorngv deix dien a'nziaauc. Zungv duqv nyanc jiex aqv. O, norm ziqc biouv a'cangv haaix dauh nyei fun aqv. Naaiv se a'cangv yie mbuo mingh ndiev lingh, mingh ndiev hei, mingh gaanv gai. Naaiv daaih nor ziqc biouv. Tov orqc, zunv bieqc aqv, buonc dih nyei hnangv orqc. Mv deix norm biouv naaiv sui haic nyei, maiv nangc gaam aqv. Naaiv ninh nyei mbuox beautiful fungc nor heuc dongh mv deix naaiv. Mv deix naaiv bun duqv se fungc nor heuc maiv hiuv duqv. Duqv buonc dih nyei hnangv. Naaiv yie maaih buonv sou naaiv. Mv dangh se mv dangh se a'lorqc mangc buonv sou. Zoux maaih ziangh hoc nor a'lorqc mangc buonv sou naaiv. Buonv sou za'gengh zungv yaauc nyei. Buonv sou naaiv za'gengh zungv yaauc nyei, buatc naaic nongc duqv zuqc nyei ni. Ninh maaih camv nyungc. Yaac maaih deix naaiv heuc mbuo nongc sim zorc baengc wuov, zungv maaih camv mv buonv naaiv. Mbuo nongc daaih baqv haaix norm dorngx, haaix lauh zungv maaih nyei ni mv buonv naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh haih mangc nor, maaih buonv yaac maah. Gan zengv mv buonv sou nor se mbuo maaih camv nyungc ndie zorc baengc. Hnangv naaiv ninh mbuo gorngv yaac maaih deix taeng nyieqc mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv gorm. Hnyouv gorm se yaac maaih deix ndie daaih zorc hnyouv gorm, aengx maaih deix tokv mboc, tokv mboc se ndie-mbiev. Thuốc lợi tiểu. Mbuo mingh bungx yiez nor haaix nyungc zungv maaih nyei. Camv nyei. Aengx youc mbuo nyei nziaamv maiv yuonh fai nziaamv zoqc, zungv maaih, yaac maaih ndie zorx. Ndie hnopv, thuốc ho, ndie hnopv yaac maaih. Zungv za'gengh camv haic nyei. Aengx mbuo mingh ndamc mingh jeiv buoz maiv tong zungv maaih. Mbuo nyei hlaan piex yaac maaih. Mbuo nyei mbuoqc, mbuo ga'sie mbuoqc, domh gaangh, ninh mun yaac zungv maaih nyei. Aengx mbuo nyei naaiv mbaeqc jiv naaiv se gorngv daaih mv nangc kuv muangx orqc, gorngv daaih mv nangc kuv muangx naaiv zungv maaih nyei, maaih ndie zorc baengc. Maaih camv nyungc ndie oc. Maaih camv ndie nyei. Naaiv ninh mbuo dongh gan zengv naaiv nor, ninh mbuo hiuv heuc mbuo fungc deix norm nongc dongh naaiv diuh ndie se fungc nor nongc, mv diuh ndie fungc nor fungc nor nongc nor ninh gorngv nzengc ni. Gorngv bun mbuo se mbuo buov wuom daaih hopv maiv fai mbuo ziemx diuv hopv fai se fungc deix nor, naaiv zungv maaih nzengc ni. Yietc nyungc ndie maaih yietc diuh daaih zoux zorc yietc nyungc baengc orqc. Maaih camv nyungc, maaih yietc diuh ndie nzunc baav maaih diuh ndie ninh zoux duqv camv nyungc baengc, naaiv se camv. Naaiv gan zengv naaiv nor se mbuo wuov deix nqaan wuov gan zengv naaiv ninh gorngv nor se dongh mbuo nyei nqaan yiem lamc wuov deix nqaan, nqaan nyei nqaan nzungh, nongc ninh nyei nzungh zungv yietc diuh ndie la'sic henv. Naaiv gan zengv naaiv ninh fiev, ninh fiev nor se dongh naaic diuh nqaan nzungh se ninh zoux duqv naaic se gorngv mbuo seix nor se ninh yaac gaam nyei yaac naamh nyei. Ninh nongc zoux ndie yiem mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv, mbuo nyei hnyouv gorm daaih nor ninh mbuo lov cuotv nziaamv lorz hlaaix. Aengx caux zengv mbuo ba'laqc gorm taux yietc norm sou mouc se siangx mbuo siangx lov nyei lorz hlaaix. Caux zengv mbuo naaiv, mbuo ndor, mbuo yiez, mbuo bungx yiez lorz hlaaix hnangv naaiv hnangv wuov, ninh zungv maaih zengv naaiv. Gan zengv ninh heuc nongc naaiv diuh nqaan, naaiv diuh nqaan nzungh orqc, naaiv diuh nqaan nzungh nor se ninh heuc mbuo nongc yiem 10 caux taux zengv 40 lungz. Mv zeiz, yietc buonc yietc cin hnangv maah. Yiem yietc hnoi, daaih zungv maaih yietc nanv duaan, yietc nanv duaan wuov nyungc. Naaic se gorngv taux diqv dien ndor ninh dongh wuov diuh nqaan nzungh wuov orqc. Deix mbuo mienh muoz-doic maaih deix baav yaac hiuv duqv nqaan nzungh, maaih deix yaac maiv hiuv duqv nqaan nzungh lorz hlaaix. Deix nqaang daaih, yie mingh lorz naaic diuh nqaan nzungh daaih yie ziux daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic hiuv duqv orqc. Naaiv maaih camv nyungc ndie, camv. Naaiv mbuo oix lorz duqv buatc gorngv se mbuo zuqc maaih zengv sou gorngv orqc. Mv maaih sou gorngv nor, gorngv daaih mienh muoz-doic yaac maiv sienx. Naaiv buonv sou naaiv yietc kaaix ndor, tiến sĩ. Yietc kaaix ndor, tiến sĩ domh i saeng mienh mbuo fiev daaih oc. Fiev daaih nziex mbuo mangc zengv naaiv nziex zungv zeiz nyei bei orqc. Mbuo mangc zengv buonv sou mbuo gorngv daaih mbuo mingh lorz ndie nor nziex zungv zeiz nyei bei huaax daaih aqv. Mv buonv sou naaiv yaac mv zeiz yie nyei lorqc. Gaav daaih. Naaiv se gorngv taux ndie orqc, maaih deix baav mienh muoz naaic gorngv, meih gorngv daaih mv zien, meih mv duqv yangh hnangv nor dorngx gorngv daaih nor, ih hnoi yie zorqv sou daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Mbuo mienh muoz mangc daaih hiuv duqv se yie se yangh haaix norm dorngx gorngv orqc. Aengx guaix gan zeiv guaix internet zungv maaih camv. Maaih camv maaih norm baav dorngx ninh mbuo gorngv daaih, maaih deix tài liệu, gorngv tài liệu không chính thống orqc. Yie mangc zengv wuov sou yie yaac mingh lorz duqv mv deix ndie camv. Yaac maaih camv mienh muoz nongc nyei loh. Deix se yaac mingh giemh lorz daaih maaih camv haic nyei. Maaih camv mienh muoz ninh mbuo lorz, ninh mbuo heuc yie lorz daaih bun ninh mbuo nyei. Gorngv yaac maaih deix nongc duqv zuqc, maaih deix ninh mbuo hopv yaac horpc nyei. Mv deix ndie naaiv, maaih deix ninh mbuo yaac hopv duqv horpc nyei, maaih deix yaac hopv maiv horpc. Yietc dauh nyei buonv-sin ca'lengc hopv nzunc baav dongh mv deix yietc nyungc ndie gorngv se maaih deix hopv duqv horpc, maaih deix hopv maiv horpc. Yie kaav, mbuo zoux gorx duqv naaiv a'cangv yie mbuo zoux gorx. Zinh gorx duqv deix zungv kuv nyei. Buatc nyei. Hnangv naaiv. O. Naaiv. Duqv orqc, nyanc hnaangx, ih hnoi zoux gorx gong taux hitv cingx daaih duqv nyanc hnaangx hnyouv si haic. Mbuo yietc kaaix mienh muoz caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz camv. Ih hnoi zoux gorx gong, yaac mingh gorx hei, mingh lorz gorx ndie haic. Daaih taux hitv ziouc ziangh zoux duqv hnaangx nyanc. Mbuo yietc kaaix mienh muoz doic caux yie mbuo nyanc hnaangx oc. Laengz zingh mienh muoz camv mangc yie nyei video. Aengx tov buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz doic nqaang daaih mbuo ca'lengc, nzang hnoi hnoi mbuo ca'lengc aengx mangc ziex orqc. Laengz zingh mienh muoz doic camv yie nqaapv ndaangc norm video.